بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن، درس اليوم هو بيان لبعض دلالات الآية الأخيرة من سورة الكهف: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سورة الكهف، الآية 110. Ay atmaten, نحن ضيوف في هذه الحياة. من باب التذكير، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ضيوف، حياتنا مؤقتة، الحياة دار ممر، والآخرة دار مقر، وكل آت قريب. الأجل كتبه الله عز وجل على جميع الكائنات، ولكل أجل كتاب. Ṛebbi yekteb fell-aneɣ akken ma nella ad nemmet yakk, melmi? Allahu aɛlam. Ssebba, Allahu aɛlam. Qqaren lmut yiwet, ssebba mačči d yiwet. Walakin, madam neẓra lmut ad tili, الأجل محتوم، وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Iden ay atmaten, ad nruḥ alma d laya-agi taneggarut min surat Lkehf. Ṛebbi ad iqqar: فمن كان يرجو لقاء ربه. الناس صنفان، هناك من يرجو لقاء ربه، هناك من لا يرجو لقاء ربه. هذا هو المنطلق. Mačči yakk imdanen ẓran belli ad qablen Ṛebbi. Llan imdanen qqaren ما كانش منها. Wi k-d-, شكون قال لك؟ شكون اللي راح ولا؟ Wi iruḥen yuɣal-d? Llan, للأسف. Akken ma tellam, kul yiwen d acu n tejriba i yesɛa, ad s-thedreḍ i yiwen f laxert, laxert, ad k-yini laxert, tella ddunit, ddunit xdem acu tebɣiḍ. Walakin, yezmer ad tuɛaqbeḍ di ddunit. Yiwen ma yella yetɛedda f lḥeqq n wayeḍ, yezmer winna ad idifandi ɣef yiman-is, yezmer ad d-yerr ttaṛ, kulci mumkin. Yezmer ad t-yessiweḍ ɣer la justice, yezmer ad yexdem kullec. Walakin العقوبات في الدنيا، أما الآخرة فلا عقاب. بعد الموت فناء، لا حساب، لا ثواب، لا عقاب. Ad ɣ-inǧi Ṛebbi, ur ten-id-yehdu Ṛebbi, ha? Xaṭer tura win inekkren laxert, ittuɣaḍ, meskin, meskin ḥaqiqatan, xaṭer ḥaqiqa kubra tɣab fell-as, tidet tameqqrant, ama tafeḍ yiwen ad k-yini iṭij, mačči d iṭij. As-tiniḍ, tura aql-aɣ d azal. Wihin d iṭij. Ad k-yini xaṭi. Efk-iyi-d la preuve belli d iṭij. Lmutanabbi yenna-t-id zzman. Yenna-d: لا يصح في الأفهام شيء إذا احتاج النهار إلى دليل. Ad d-yas yiwen ad k-yini efk-iyi-d ddalil belli aql-aɣ deg wass mačči d iḍ. Muckila. Iruḥ-as lmizan, iruḥ-as ṣṣwab, iruḥ-as kulci. Neɣ taɣennant, akka, yebɣa ad ixdem taɣennant, yebɣa nnmara, ad ixalef lḥaqiqa. Nniɣ-d awal-agi, axaṭer هناك من يشكك الآن حتى في عذاب القبر, yeqqar ma kac mennu. Surtout di zzman-agi n l'internet, xdem akka, ad tafeḍ tawaɣit, tawaɣit i yellan di l'internet. Illa wayen ilhan, yaqinan. Illa wayen ilhan mliḥ. Ur nekker ara. Mi tella twaɣit, illa uhuddu. Ad k-yini ما كاش منها. اللي يموت بقى على خير. لا عقاب إلا بعد حساب. Amek ad tɛaqbeḍ yiwen mazal d-yewwiḍ laxert? Alma tenger ddunit, dinna ad mlilen yakk yemdanen, dinna ad yebdu lḥisab u lɛiqab. إلا الثواب بعد الحساب، إلا العقاب بعد الحساب. Walakin nekni, subḥan Allah, ad twaliḍ yiwen deg-neɣ, ma yufa-d iman-is i temdint weḥd-s, ad k-fken axxam weḥd-k, ad tettweḥceḍ. Imagine ad d-tafeḍ iman-ik mi k-neṭlen deg uẓekka weḥd-k. F1, amecṭuḥ, amek ad s-semmiḍ, mačči F. Di ddunit ad nesmuqul F3, F4, F6. Dinna yiwen, waḥed. Tnin, ulac tafat, ulac trisiti. Tlata, ulac aklimatizur. Rebɛa, ulac wi yellan yid-k amwanes, ad k-iwanes. Walu, ixuṣṣ wagi. Ṣṣaliḥun, amek i ttxemmimen, ttḥezziben, ad k-qqaren iḍ amezwaru amek ad t-nesɛeddi. Mebla ma nehder f wayen nniḍen, Munker wa Nakir ma d-asen ar ɣur-k neɣ ar ɣur-i, ma d-asen ar ɣur-nneɣ, ad aɣ-steqsin, anwi d ddin-ik, anwi d Rebbi-ik, anwi d ddin-ik, anwi d nnbi-ik. Lidalik Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mi yenṭel yiwen, ad sen-yini i ṣṣuḥaba: استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Ḍelbet-as ssmaḥ, ad s-isemmeḥ Rebbi i gma-twen, semmḥet-as, sutret Rebbi ad t-itebbet, bac ad irripundi mliḥ, ad ijaweb mliḥ. Mbeɛd yenna-d: فإنه الآن يسأل. Tura bdan-t déjà. Munker wa Nakir wwḍen-d ar ɣur-s. Ixuṣṣ wagi. Lukan yesɛeddi yiwen lpirmi akked ujenyur ad yettergigi. Lpirmi kan. Ugad akk yesɛan lpirmi jerrben. Mi tiḍ moniteur normal. Mi ara k-yini azekka f 8 s ajenyur. Ak-iruḥ akk ayen tessneḍ yakk. D bnadem. Yerna d lpirmi normal, ur t-id-tewwiḍ ara s daw nniḍen. Walakin bɣiɣ ad d-iniɣ, ur nhedder ara ɣef les examens, ɣef kada, ihuh. Kan akka s sshala ad tafeḍ tameqqunt iketben akk di l'internet u kada. Tamussni mačči di l'internet. Yella wayen ilhan, yaqinan. Mi tikwal, à peu près, surtout ayen icudden ar tcerɛit, ilaq bnadem ad yesɛu aɣerbal, aɣerbal, bac ad yawi kan ayen iṣeḥḥan. Nnbi, Rebbi subḥanahu di surat Ibrahim, l'aya 26, 27. Acu d-yenna? يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Lḥayat ddunya di ddunit. Win iṭṭfen di Rebbi, iqqar لا إله إلا الله محمد رسول الله, Rebbi ad t-itebbet ɣef tẓallit, ɣef leɛcur, ɣef zzakat, ɣef lḥiǧ ma yezmer-as, f lxir, ad yeṣber, ad yerfed, ad ixdem ṭṭaɛa, lḥayat, daɣ ad t-itebbet Rebbi ma d-asent lmuṣibat. Lmuṣibat llant. Yezmer ad tafeḍ yiwen f ṭṭaɛa, yesɛa lkuraj. Lmuṣiba tamecṭuḥt ad t-id-terwi yakk. Ur yezmir ara. Am akken k-d-nniɣ yiwen wass. Lukan ad d-yaɣ ṭumubil, yerreẓ lfar, lfar ma yerreẓ, balak ma yeṣlic lǧumuɛa gaɛ. Kini ṭumubil d tajdiṭ, même pas 24 saɛa, rẓan-iyi lfar, ad yeddiguti. Uf, normal, yeshel. C'est pour ça, ayɣer di Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Dinna ma d-yeɣli ccok-nni, ad d-tiniḍ: إنا لله وإنا إليه راجعون، قدر الله وما شاء فعل, mreḥba s tikci n Rebbi, dɣa tefra. Hada ma kan. Wa tesɛuḍ lajer, xaṭer Rebbi yenna-d: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Idan Rebbi yenna di surat Ibrahim, l'aya 26, 27: يثبت الله الذين آمنوا, bac, بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. L'axira melmi? Mi ara nemmet, seg yiman d asawen. Déjà, mi qrib ad d-tas lmut, لحظات الاحتضار. Mi ara twaliḍ lɣaci ttezzin, ad k-qqaren, lkuraj, لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Heggi iman-ik, d abrid. Ixuṣ, mi ara teffeɣ ṛṛuḥ si lǧasad, aw mačči d ayen isehlen, mačči d aqraḥ n tuɣmest. Tuɣmest ad teqraḥ. Mačči d l'hernie discale, akin l'hernie discale, mačči d taɛebbuḍt. Yakk le mal-agi neɣ yakk sṭer-agi, sdukkel-it yakk, ur yettaweḍ ara ɣer ddaraǧa n sṭer mi ara teffeɣ ṛṛuḥ. Mi ara teffeɣ ṛṛuḥ. Xaṭer lḥayat, كما يقول الحكيم, yenna-ak: الحياة جملة من الفراقات. Firaq, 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 firaq. Ak-iniɣ efk-iyi-d taɛrif lmaraḍ, lehlak. Ad d-tiniḍ firaqu ṣṣiḥḥa lil-jasad. Truḥ tezmert. Dɣa thelkeḍ. Ak-iniɣ ma meɛna lmawt, lmut, ad d-tiniḍ firaqu ṛṛuḥ lil-jasad. Ṛṛuḥ mi truḥ, mačči s sshala. Neḥwaǧ wara aɣ-itebbten, Ṛebbi aɣ-itebbet ɣef la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, mi ara ɣ-ǧǧen deg uẓekka weḥd-neɣ, mi ara yebdu Munkar wa Nakir isteqsiyen-is, mačči d ayen isehlen. Yerna akken qqaren-ak, aẓekka yeqqar-as, issawal, ad d-iqqar: "Ana baytu ḍḍalma", nekk d axxam n ṭṭlam, akka i yettmeslay uẓekka, nekk d axxam n ṭṭlam, ana baytu ḍḍalma. Ana baytu lweḥca. Ulac awnis, ulac lmu'nis. Ana baytu ddud, ḥacarat. D axxam-nsen. Ad d-ɛeddin izerman, ad d-ɛeddin iɣerdayen, ad d-ɛeddin tiɣirdmawin, ad d-ɛeddin aweṭṭuf. D axxam-nsen. Ad ffɣen, ad kecmen. Dayen. Ruḥ bqa ɛla xir. Timlilit melmi? Yawm lqiyama. Anɛam, ih. Aẓekka ima ad yili d tabḥirt si lebḥayer n lǧennet, neɣ, walɛiyadu billah, d tasraft si tserfin n ǧahennama. Imma rawḍa min riyaḍi lǧenna, imma ḥufra min ḥufari ǧahennam. Timlilit melmi tameqqrant? Mi ara tenger akk ddunit, ad temlil akk txelqit. Yakk, ulac wara yabṣuntin, ulac lɣaib. Kulluna ḥuḍur. Dinna yenna-d Ṛebbi subḥanu di surat Lbaqara, laya 281, u d nettat i d laya taneggarut i d-inezlen ɣef Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Slet-as. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Agadet ass aneggaru, neɣ ḥezzbet f ass aneggaru, dya tuɣalem akken ma tellam ɣer Ṛebbi subḥanu, mkul yiwen ad ittewḥaseb weḥd-s, mačči en gros, mačči d iderman, gal adrum leflani, ad sɛun système de compensation gar-asen. Ulac système, kul yiwen weḥd-s. Ayen izreɛ bnadem di ddunit, ad t-iɣellet di laxert. D ayen imi d-yenna: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت. Mbeɛd Ṛebbi ad d-iqqar: وهم لا يظلمون. Ur ttagadet, ulac lbaṭel di laxert. Ma tjerrbem di ddunit, lbaṭel yella yerna s waṭas. Yakk les couleurs llant akk. Lbaṭel. Dagi ddunit yella. Ma tjerrbem terẓeg n lbaṭel, di laxert thennaw. وهم لا يظلمون. Lidalik acḥal medden ass-a ttwaḍelmen. Balak ad iruḥ ɣer tejmaɛit, balak ad iruḥ ɣer la justice, balak mazal yettwaḍlem, yettwaḍlem, yettwaḍlem. Melmi ara yawi lḥeqq-is? Di la Cour suprême, mačči n ddunit, a laxert. A Ṛebbi, lḥemdullah. A Ṛebbi, lḥemdullah, imi tella laxert. Xaṭer seg yemdanen iruḥ-asen lḥeqq di ddunit, ur sɛin les preuves bac ad difandin f yiman-nsen, ur sɛin awal bac ad difandin, ulac. Akini Ṛebbi yeẓra, dayen, timlilit dihin. لذلك ربي كما قلت لكم في سورة الزمر، في آخر سورة الزمر: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Walakin qbel-nsen llan wiyaḍ, zwaren wiyaḍ, ad ɣ-inǧi Ṛebbi, lkuffar, zwaren d imezwura ad ttwaḥasben. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها، فتحت أبوابها، ulac lwaw, dagi ulac lwaw. فتحت أبوابها، ورش حفص، فتحت أبوابها، وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. Tagi qqaren-as tuzzma, tuzzma tameqqrant. ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى. Yiwen ur yezmir ad inker, ulac nker. Di ddunit yella nker, di laxert ulac nker. قالوا بلى. وبعدين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Warc, فبئس مثوى المتكبرين. Ḥafṣ, ya Laṭif, ya Laṭif. Yerna éternel, خالدين, akka d-yenna Ṛebbi. Après, ad d-yas ɣer lmumnin, ad ɣ-ijɛel Ṛebbi seg-sen, ad d-iqqar di ddunit temɛawanem ad tkecmem lǧennet en gros. Mačči yiwen yiwen, akken yakk. وسيق الذين اتقوا ربهم. Cuf ttecrif. Da dakin ur d-yenna ara ربهم. Yenna-d وسيق الذين كفروا, tout court, كفروا. Ur d-yenna ara بربهم. Mi dagi, xaṭi. Yenna-d وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها, ulac tuzzma, ulac walu, سلام عليكم طبتم, mreḥba yes-wen, sslam Ṛebbi fell-awen, lɛeslama-nwen, Allah ya Allah. D ayen igerrzen. Déjà di ddunit nḥemmel ad nsel awal talwit, ssalam, la paix. Neɣ ala? وما أدراك di laxert. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Lfa-agi تفيد الفورية i taɛrabt. Fa. Rapidement, fa. Mačči tumma. Tumma-agi tewɛer. Xaṭer ad tessebɛedeḍ. Ça dépend acḥal. Ad terjuḍ, txedmeḍ la chaîne, ad tkecmeḍ lǧennet. Ulac la chaîne, ɛla fikra. Di la chaîne, di ddunit daɣ, kul yiwen acu yesɛedda. Kul yiwen acu yesɛedda. Yax akka. Ẓer kan win iɛacen 60 sna, 60 sna. Acḥal i yeṭṭes? Yax nehḍer yiwen wass, nefka-d acḥal n yiḍes, ma yella yiwen igan 8 swayeɛ, ma 7 swayeɛ. Tecfam akk les statistiques. Ma yella neṭṭef kan 8 swayeɛ i yeggan, meɛna un tiers, thuluth, ma yesɛa 60 sna, ṣafi 20 sna d iḍes. Le un tiers n 60 sna, d wa. Rnu, ṣafi qqimet-d 40 sna. U 40 sna-agi ssufɣen-d. Acḥal txedmeḍ la chaîne, yiwwas yiwen di la conférence, yenna-ak nekkini le minimum 15 sna d la chaîne. Yenna-ak lḥayat-iw akk deg-s i tt-sɛeddaɣ akk. Le minimum, s leḥsab-agi, 15 sna, anda ruḥeɣ la chaîne. Ma ruḥeɣ ɣer l'administration, semḥet-iyi a wigad ixeddmen di l'administration, akin uɣal-d ssmana d-iteddun, uɣal-d uggur d-iteddun, uɣal-d mbeɛd taɛacurt, mbeɛd lɛid, mbeɛd Remḍan, tigad-agi. Am winna umi yenna yiwen, yenna-as uɣal-d mbeɛd 5 snin, yenna-as keččini uɣal-d après 5 ans. Yeffeɣ ɣer berra, yuɣal-d, yenna-as ṣṣbeḥ neɣ tameddit. Ṣṣbeḥ neɣ tameddit. C'est-à-dire, tagi, ad nehder f lhemm-nneɣ, lhemm-nneɣ, nekkni. Ur nessum ula d yiwen, nekkni, nekkni akk teɛna-yaɣ temsalt. Kullec mbeɛd, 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 mbeɛd. Llan wiyaḍ ssnen qimat zzaman. Tecfam di dders aneggaru? Qimat zzaman. Le temps, zzaman. الوقت هو الحياة. Parmi lumuṛ i d-nenna ay atmaten, ulac lkufr ara iḥerzen lweqt. Ulac. Mačči am ddheb, lfeṭṭa, idrimen, wigad-agi akk sɛan anda teffreḍ taxzant. Mi ulac lkufr, taxzant i lweqt. Ad s-tiniḍ ad ffreɣ 5 snin, mi tent-ḥwaǧeɣ, ad tent-id-jebdeɣ. Dayen, الزمن من خصائصه أنه سريع الزوال، من خصائصه لا يقبل التخزين، من خصائصه لا يباع ولا يشترى، من خصائصه لا يورث ولا يورث ولا يوهب، من خصائصه، من خصائصه. Des caractéristiques, خصائص الزمن. Lidalik, bded akken tebɣiḍ, ad tafeḍ les fuites. Lweqt aṭas ay iruḥen. Mi bnadem umwa ad yessenqes ciṭṭaḥ kan, d aya. D ay bɣiɣ ad d-iniɣ. Ma yiwen ad iqqim di lqahwa, di ddiminu, di lkarṭa, normal, si 8 n ṣṣbeḥ alamma d 2, ad iruḥ ad ifṭer, ad d-yuɣal ad ixdem deuxième mi-temps, normal. Qqaren-k retraité. Ya weldi, wallah ara nettwaḥaseb f lweqt-nneɣ. لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال. Seg-sent عن عمره وعن شبابه. F tudert-nneɣ merra, daɣ f temẓi, surtout temẓi, anda tt-isɛedda bnadem, anda isɛedda leɛmer-is. Yalla. لذلك ربي سبحانه، أعود إلى سورة الزمر: سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا، acu ad d-inin? Ad ferḥen. الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. Ayen i tzerɛem di ddunit ad tɣelltem tura di laxert. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. أعود الآية 110 من سورة الكهف. Ṛebbi yenna-d: فمن كان يرجو لقاء ربه. Id nekni ad nettraǧu temqabla n Ṛebbi. Lḥemdullah d lmumnin. D acu ara yexdem bnadem? Dagi ad bdun tura la feuille de route, le plan d'action. D acu ara yexdem bnadem? فليعمل, s lfa. Mi teslam i lfa, meɛnah temtem. Mačči ad umneɣ s Ṛebbi, oui, taẓallit ar 60 sna. Llan wigad i ixedmen la date i tẓallit, ɛla balak. Kini tura meẓẓiyeɣ. Mi ssawḍeɣ 60, ad twalim. Tis snat, leɛcur, mačči tura. Leɛcur, wala ma yella zzakat, mi nekkini, non. Nekk ur xeddmeɣ ara f igellilen. Igellilen d les bras cassés. Nekk ad xedmeɣ fell-asen? Jamais. Alamma ssawḍeɣ, mi ffreɣ 10 imelyaren, ad zekkiɣ. Ma d lḥiǧ, llan wiyaḍ akken, nekkini lḥiǧ, ad ḥuǧǧeɣ. Ur ttḥuǧǧuɣ ara. Tzemreḍ tḥuǧǧeḍ, salam ɛlikum. Kul yiwen yettwaḥasab weḥd-s. Akken, d aya kan, ḥbes kan din. Ma ulac, ad nuɣal daɣ s ayen nniḍen. Ṣafi, ma nwala yiwen yettẓalla, yessexṣar, ur nettẓalla ara. Ma nwala yiwen yettɛeccir, yettzuxxu, ur nettzekki ara. Ayɣer akka, a xuya? لا تزر وازرة وزر أخرى. Ṛebbi ad d-iqqar, kul yiwen yettwaḥaseb weḥd-s. U tella lmes'uliya ljamaɛiya. Tagi di lumur nniḍen, yella wanda tella lmes'uliya ljamaɛiya, taḍamuniya, لقوله تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Llant kra n ddunub, a ɣ-iḥaseb Ṛebbi akken ma nella di ddunit, ha? Axaṭer tella ttawba. التوبة توبتان، توبة فردية وتوبة جماعية. Yiwen yeɣleḍ, ad itub weḥd-s, yerra-s-d Ṛebbi. Tella daɣ ttuba n lumma. Lumma daɣ ilaq ad tub من بعض الأمور، من بعض الأخطاء. هذه توبة عامة، لا بد أن تتوب الأمة كأمة هكذا، بل البشرية كبشرية، لأنه taxelqit tessexṣar, ur tessexṣar ara. Lgirrat, idammen uzzlen, llaẓ, mmuten lɣaci si llaẓ, les droits de l'homme anda llan? Anda llan حقوق الإنسان, izerfan n wemdan anda llan? Ad d-tiniḍ هيئة الأمم, tura i d-fkiɣ la référence. الإعلان العالمي لحقوق الإنسان. Teɣreḍ ackit. ميثاق الأمم المتحدة. اللجنة، لجنة الأمم المتحدة لحقوق الإنسان. لجان، des conventions، اتفاقات، مؤتمرات وكلش. ولكن الكيل بمكاييل مختلفة عبر عنها الشاعر بقوله: قتل شخص واحد جريمة لا تغتفر، وقتل شعب آمن مسألة فيها نظر. الكيل بمكيالين أو بمكاييل. لذلك، الحمد لله، مثل آخر مرة أخرى. إذن، ربنا: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل. Ad yexdem, walakin Ṛebbi yenna-d: عملا صالحا. Ur d-yenni ara acu ad nexdem, ur d-yenni ara ɛiwnet igellilen, ɛiwnet imuḍan, yenna-d عمل صالح, كل شيء. والعمل الصالح، الحمد لله، لا يجوز اختزاله في صنف معين، فلا نضيق واسعا، وكل ميسر لما خلق له. Acu lmeɛna-is? Balak jmaɛ-agi kunwi tḥemmlem ad tɛiwnem igellilen, lfuqara, igujilen, tuǧǧal. Ken-iɛin Ṛebbi. Balak kunwi tebɣam ad tɛiwnem imuḍan, surtout di zzman-agi, lehlakat meqqrit. Zik ad jemɛen i umuḍin 3 imelyunen, ad xedmen i tura. Tura, ma kien lfan yehlek, 2 imelyaren kan, 2 milliards. Ula d lehlakat n wass-a, ya Laṭif. Mačči am igad n yiḍelli. Kunwi, spécialistes, tettɛawanem imuḍan. Balak kunwi txeddmem leǧwameɛ, timɛemrin ukada. Balak, ṣafi, kullukum, hada kull ɛamal ṣaliḥ, ɛamal ṣaliḥ, ɛamal ṣaliḥ. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Axaṭer bac yiwen ur s-iqqar ara lɛamal ṣaliḥ d wa, d wa kan. Xaṭi, isem-is ɛamal ṣaliḥ. Ayen akk inefɛen imdanen, inefɛen taxelqit, inefɛen imuḍan, iwujilan, tuǧal, lbi'a, l'environnement. Ufiɣ-d wass yiwen yeffeɣ-d la retraite i taddart. Acu i ixeddem? Ixeddem ɛamal ɛaǧib. Akk ass ittezzi i taddart, irfed, izizdig taddart. Wagi d ccɣel-is. Mačči d axeddam n la commune, ala. Lillah fi sabilillah. Uɣalen warrac, mi iruḥ yiwen ad iḍegger tabwaṭ n lyawurt neɣ ḥaǧa, ad s-yini yella ɛemmi flan, bla ma nniɣ-d isem-is. Ayɣer? Ilaq ad t-neḥder. Tuɣal une culture, thaqafa, l'environnement. Xaṭer tagi teḥwaǧ ttrebga. Acḥal lɣaci s les gobelets, yeɣra, yefhem, yesɛa diplôme. Kullu hada zéro. La cay. Mačči d leqraya, tella leqraya, tella lefhama. Tella lefhama, tella ttrebga. Bi ayi ḥeqq? Yiwen ad isew latay neɣ qahwa, anda yekfa lqahwa tissers. Sufella n ṭumubil, sufella n trottoir, des escaliers. Ddexxan, normal. Ɣas ulamma di sbiṭar, ikfa-t kan, ad s-iserreḥ. Balak ad ixdem cwiya civisme, ad t-iɛfes s uḍar-is. Mi tikwal, non, ad t-yeǧǧ akkenni. Ad t-yeǧǧ akkenni. Ur nhedder di l'autoroute, deg iberdan, iqecran n ṭumaṭic, iqecran n ččina, iqecran, degger, degger. Muckila, mačči qaḍiyat leqraya. Leqraya, leqraya walu. Ugadeɣ ad d-iniɣ acu d-yenna umedyaz. Tura mi tzad leqraya, terwi-aɣ lɛeqliya. Ax akka d-yenna zik. Leqraya telha, telha. Ma tenfeɛ, ma tenfeɛ-aɣ. Ma leqraya sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldi ɣir kan. Xalaṭ. L'environnement, lbi'a. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: الإيمان بضع وسبعون شعبة، وفي رواية بضع وستون شعبة. الأولى مسلم، الثانية البخاري. أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Ma tufiḍ-d lkaɣeḍ, am akka ixeddem urgaz-agi, t-idker Rebbi s lxir, kkes-it. Ma tufiḍ-d aẓru, asennan, min babi awla ur tettdeggir ara. Ur nekcem ara tura di lfusiwat, d ayen teẓram, di lfusiwat, sans commentaire, d tiqreɛtin tizizawin. Jmeɛ akken tebɣiḍ, ikamyunen, d ikamyunen, ad zizdiyen yakk lfusiwat. Beɛd 48 ssaɛa, yeɛni, balak ssmana, yallah. Kullec ad yuɣal akken i yella. D nekkni, bɣiɣ ad d-iniɣ ka umma. Mačči yakk, ḥaca, kul yiwen yeẓra iman-is. Limada? Hakada. Hakada. Muckila, idan, d ayen i mi d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Acu d-yenna di rriwaya nniḍen? والحياء شعبة من الإيمان. Yeɛni yiwen ma yessetḥa, ad yessetḥi, ur ixeddem ara tigad-agi. Mebla ma yesla i l'environnement, i ṭṭebba, i lɛulama, i d-iqqaren, bouchés, mimi, isem-is iberdan, lfus, ad d-tewwet cwiṭ n lehwa, kullec ad iruḥ, d ayen teẓram acu yeḍran di tudert-nneɣ. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا, ad yexdem lɛamal ṣṣaliḥ. Mbeɛd, i taggara, Rebbi yenna-d: ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ama sseɛd n win ixedmen yakk lxedma iṣelḥen, ama أعمال الآخرة، أعمال الدنيا، وكله مقصود، وكل ذلك مقصود, ayen akk ay yexdem, ad t-yexdem i wudem n Rebbi. Bac ad t-yaf yawm lqiyama d zzad, d aɛwin, d aɛwin ara t-inefɛen di laxert. Din as-yenna Rebbi: lḥemdullah, leɛtab-iw, tidi-iw, ur truḥ ara baṭel. Xaṭer akken d-yenna Rebbi di laya nniḍen: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.